פיין אונז האלט מיר דא דף נ ט עמוד ב', זאגט די הייליגע גמרא, אמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן, נתן משהו שמן על גבי כזית מנחה, פסל, so אונז האבן שוין געזען אז ווען ס'איז דא שמן אויף א מנחת חוטא, אדער לבונה אויף א מנחת חוטא, זענען זיי פסול, אין ביידע cases איז פסול, די שאלה איז נאר געווען צו ס'פסל'ט נאכדעם, right? אויב בשעת וואס די לבונה אדער די שמן איז אויף די מנחה, איז עס פסול. יעצט איינמאל ס'איז שמן אויף די מנחה, איז דער ציט גייט עס בלייבן פסול. לבונה איז דא א עצה פון אראפנעמען. איז וואס די שיעור? איז רבי יצחק יוסף זאגט, נתן משהו שמן, א משהו שמן, אויף א כזית פון די מנחה, איז פסול. מאי טעמא? שטייט לא ישים. לא ישים מיינט א שימה כל דהו. אבי די לייגסט. ס'איז געלייגט געווארן, ס'איז גארנישט, א drop. עליה, עליה איז משמע עליה. אז די עיקר שיעור, סאו ס'איז א משהו, א משהו שמן אויף א כזית פון די מנחה. okay. ניין, עליה, עליה, עליה מיינט אויף אויף דעם, אויף, ניין, ס'איז לא ישים, ניין, סאו כ'זאג אזוי, און מצד די לשון פון פון שימה, שימה איז נישט קיין שיעור, יא, שימה מיינט ארויפלייגן, איז די גמרא וועט זאגן בנוגע נתינה אנדערש. אז דא א חילוק צווישן לשון שימה און די לשון נתינה. געבן, געבן איז איז עד דאיכא שיעור נתינה, יא, ונתן איז עד דאיכא שיעור נתינה, יא, און שכוח, און שימה נישט, יא, פארוואס? ס'דא א חילוק צווישן לייגן און געבן. יעצט עליה, עליה פארשטיי איך זיכער פארוואס א שיעור, ווייל עליה, עליה מיינט אויף דעם, עליה קען איך הערן זאל מיינען א שיעור. מיר זעהן ווי, איין מינוט. okay. אולי בדק שירה, אמרו רבי יוסי אמר רבי יוחנן נתן כזית לבונה על גבי משהו מנחה. so ביי שמן איז א משהו שמן אויף א כזית מנחה, ביי לבונה איז פארקערט. נתן כזית לבונה על גבי משהו מנחה פסול, מאי טעמא? לא יתן כתיב עד כנתינה. ס'הייסט נישט קיין נתינה פחות מכזית. okay. עליה, בעצם איז אויך א שיעור. אבער וואס דארפסטו מיך זאגן צוויי מאל אז בנוגע די מנחה דארף זיין א שיעור? איז אבי רבי אחר רבי ואין רבי אחר רבי יעדער ממעט. און ממילא איז בנוגע לבונה איז דארף עס נישט זיין אויף א כזית מנחה, אפילו א משהו מן המנחה. okay. איכא דאמרי אמר רבי יצחק אמר רבי יצחק בעי רבי יוחנן נתן משהו שמן על גבי כזית מנחה. מאי, מי בעינן שימה כנתינה או לא, תיקו. זאגט ער אזוי, יעצט אז מ'האט established אז ביי לבונה דארף מען לייגן א שיעור ווייל ונתן איז משמע שיעור נתינה, איז אפשר יעצט ווען ס'שטייט לא ישים איז לא ישים מעתה גייט אויך מיינען א שיעור נתינה. ווייל מ'גייט עס צושטעלן צו ונתן. יא. יא. דאס וואס די גמרא האט פריער established לכאורה אז ס'פסול, יעצט ווייסט ער שוין נישט. יא. דאס איז די איכא דאמרי. די איכא דאמרי זאגט, די איכא דאמרי הייבט אן ערשט פון די לבונה. ער זאגט אזוי, פון לבונה זעה איך אז די לבונה דארף זיין א שיעור נתינה. איז יעצט אז די תורה האט מגלה געווען ביי לבונה אז עס דארף זיין א שיעור נתינה. נו, וואס איז מיט שמן? שמן דארף אויך זיין א שיעור נתינה. יעצט ביי שמן גייט זיכער דארפן א כזית פון די מנחה, ווייל דארט איז נאכנישט קיין ריבוי אחר ריבוי, דארט איז די ערשטע מאל. יא? פיין. נתן שמן על שיריה תנו רבנן, לא ישם לא ישם עליה שמן ולא יתן. פארוואס דארף שטיין לא ישם און לא יתן? זאג לא ישם שמן, לא ישם עליה שמן ולבונה. יא וואס דארף שטיין צוויי עקסטערע לא'ס? יכול לא לא יכול בשני כהנים. כ'וואלט געוואלט מיינען אז בעצם איז נאר דא איין לאו. meaning אזוי, איך וואלט געוואלט מיינען אז ווען איז דא צוויי עקסטערע לאוו'ן איינס צו שמן און איינס צו לבונה, דאס אויב איז דא צוויי עקסטערע מענטשן, זאג איך פאר יעדעם איינעם אז פשט אזוי, די יכול זעט אויס אז די גמרא פארשטייט נישט פארוואס די פסוק האט געדארפט שרייבן צוויי מאל לא, שרייב לא ישים עליה שמן ולבונה, פארוואס שטייט צוויי מאל לא? צו זאגן אז צוויי אנדערע כהנים אויב זיי אויב איינער לייגט שמן און איינער לייגט לבונה איז יעדער איינער עובר א לאו, אבער איין כהן וואס לייגט ביידע ער העט נאר האבן איין לאו. פארשטייסט וואס איך זאג? פשט איז אזוי, וואס איז די הלכה אויב איינער לייגט שמן און לבונה ביידע צוזאמען? איז ער עובר איין לאו אדער צוויי לאו? זאגט די גמרא אזוי, ווען די תורה וויל מיך ווען זאגן אז דו ביסט עובר צוויי לאוו'ן, איינס אויף שמן איינס אויף לבונה, וואלט ער פונקט אזוי געקענט שרייבן לא ישים עליה שמן ולבונה. ער דארף נישט שרייבן צוויי מאל לא פאר דעם. ס'איז נישט קיין לאו שבכללות, נישט אזוי ווי אפאר בלאט צוריק, האט מען געזען א גאנצע סיבוך וועגן דעם. ניין, אזוי א אשה זונה וחללה לא יקח, ס'מיינט נישט אז ער איז נאר עובר אויב ער האט חתונה סיי מיט א אשה סיי מיט א זונה סיי מיט א חללה. יא. אלמנה זונה חללה whatever ס'איז. נאר ווען ס'שטייט איינמאל לא, איז דער לא גייט ארויף אויף יעדער איינס באזונדער. און וועגן דעם אויב איינער האט יא חתונה מיט אלע פיר, איז ער עובר פיר לאווים אפילו ס'שטייט נאר איינמאל לא. און ממילא ווען די תורה זאגט לא ישים עליה שמן ולבונה און ער לייגט שמן מיט לבונה, איז ער עובר צוויי לאווים. איז אויב אזוי פארוואס דארף די תורה שרייבן צוויי מאל לא? אפשר פונקט פארקערט, אפשר ווייל די תורה וויל דיך זאגן דווקא אויב דו לייגסט שמן ולבונה ביסטו עובר נאר איין לאו. איי פארוואס זאגט ער לא מיט לא? אז צוויי אנדערע מענטשן און יעדער איינער לייגט א אנדערע זאך איז יעדער איינער עובר אן עבירה. דאס איז די הוה אמינא. תנו רבנן, לא ישים עליה שמן יכול בשני כהנים תלמוד לומר עליה בגופה של מנחה, ניין, עליה. וואס מיינט עליה? עליה מיינט אז אויף די מנחה זאל מען נישט לייגן אויף די איין מנחה זאל נישט געלייגט ווערן נישט קיין שמן און נישט קיין לבונה, און ממילא די תורה מגלה ניין אז די צוויי לאווים איז דא אויף די מנחה און אויב דו האסט געטשעפעט די מנחה סיי שמן אדער סיי לבונה ביסטו עובר פאר יעדע איינער א באזונדערע לאו בגופה של מנחה. פשט איז אז די לוי רעדט נישט פון די parties פון די, אין די הוה אמינא האט די גמרא פארשטאנען אז די לוי גייט ארויף אויף מענטשן, די לייגן מיר נישט קיין שמן די לייגן מיר נישט קיין לבונה. אויב איין מענטש טוט איז ער נאר עובר איין לאו. גמרא ניין. עליה זאגט אז מען רעדט דא אז אויף די מנחה זאל נישט געגעבן געווארן נישט שמן, ס'איז דא א לאו עס זאל געגעבן געווארן שמן, ס'איז דא א לאו עס זאל געגעבן געווארן לבונה, ווער לייגט עס? I don't care ווער ס'לייגט עס. איין מענטש, צוויי מענטשן איז דא צוויי לאו. יכול לא יתן כלי על גבי כלי ואם נתן פסל. תלמוד לומר עליה בגופה של מנחה הכתוב מדבר. so ווען ס'שטייט עליה, פשט איז אזוי, לא יתן, וואס שטייט אין די פסוק? שטייט לא יתן, לא ישים עליה שמן, לא יתן עליה לבונה. איז וואלט איך געוואלט מיינען אז מ'טאר אויף נישט לייגן אין א כלי על גבי כלי. דא דא סולת, און העכער די סולת לייגט מען א כלי און אויף די און אין די כלי איז דא שמן ולבונה. איז יעצט למעשה אויף די מנחה איז דא שמן ולבונה. גמרא ניין. בגופה של מנחה הכתוב מדבר, עס דארף זיין אין די מנחה, נישט אויף די מנחה. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. okay. גייען מיר ווייטער. זאגט די הייליגע מנחה. זאגט די הייליגע משנה. so פריערדיגע משנה האבן מיר גערעדט וועגן שמן און לבונה. so ביי מנחות איז אויך דא הגשה און ס'איז דא תנופה. וואס מיינט הגשה? מען דערנענטערט עס, מען דערנענטערט עס צו די מזבח. וואס מיינט תנופה? מען הייבט עס אויף. okay. זאגט די הייליגע משנה יש טעונות הגשה ואין טעונות תנופה. הגשה איז תנופה. ס'דא וואס דארף יא הגשה נישט תנופה, ס'דא וואס דארפן ביידע, ס'דא וואס דארפן תנופה נישט קיין הגשה, ס'דא וואס דארפן ביידע נישט. ואלו טעונות הגשה ואין טעונות תנופה. מנחת סולת, מחבת מרחשת, חלות רקיקין, מנחת כהנים, מנחת כהן משיח, מנחת נכרים, מנחת נשים, מנחת און מנחת חוטא. so דא האט מען געלייגט ערשט אלע מנחות יחיד אין איין category, מנחת נדבות, און מען האט דא אריינגעלייגט די מנחת חוטא אויך, אז ער האט הגשה. יא, דאס מיינט אז מען דערנענטערט עס צום מזבח, און מען דערנענטערט עס און מען מאכט ערשט הגשה נאכדעם מאכט מען פון דעם קמיצה. right? אזוי ווי אונז האבן געזען אז די צוויי זאכן האבן שייכות, ווייל יא, בקיצור. so מען מאכט הגשה צו די corner פון די מזבח, מען ברענגט עס צו די מזבח, און נאכדעם מאכט מען קמיצה. קמיצה. דאס איז הגשה אן קיין תנופה. okay. און דאס איז included א מנחת חוטא. שמעון אומר, מנחת כהנים מנחת כהן משיח, אין בהם הגשה. לפי שאין בהם קמיצה, וכי שאין בהם קמיצה אין בהם הגשה. וועגן דעם האב איך געזאגט אז עס איז connected מיט די קמיצה. ווייל, I guess דאס גייט זיין די נעקסטע משנה. יא, וואס ס'דארף נישט קיין הגשה, דאס איז אלע מיני זאכן וואס איז נישטא קיין קמיצה אויף דעם, אזוי ווי די שתי הלחם, און די לחם הפנים און אנדערע, אויב ווייל ס'איז נישטא קיין קמיצה איז נישטא קיין הגשה. על כל פנים, איז די משנה גערעדט פון די וואס דארפן הגשה, און וועלכע דארפן הגשה? די standard מנחה, א מנחת נדבה, א מנחת יחיד, included די מנחת כהנים מנחת כהן משיח איז א מחלוקת ווייל ס'נישטא קיין קמיצה קען זיין ס'איז נישט קיין הגשה, אבער אלע אלע אנדערע מנחת יחיד און מנחת נדבה און אפילו מנחת חוטא. אמר רב פפא, כל היכא דתנן עשר תנן. דא איז אויך דא עשר אין די ליסט. מאי, יעדע מאל מ'מאכט א ליסט איז דא 10. מאי קא משמע לן אז ווי קומט רבי שמעון דאמר מ'מאכט זיך אלעס מאכט זיך רקיקן, יביא, קא משמע לן דלא, דאס האבן מיר געזען נעכטן אין די דף, אז ווען איינער ברענגט א מנחת מאפה תנור, איז האט ער צוויי options, אדער ברענגט ער flat bread אדער חלות, איז איז I'm sorry, אדער חלות אדער רקיקן. רבי שמעון האלט ער קען ברענגען half און half, איז זאגט ער ניין, איז דא עשר נישט דא 11, און ממילא קא משמע לן אז נישט דא די option פון ברענגען half און half. מנא הני מילי תנו רבנן אילו נאמר. יא, ניין, ער זאגט אז כל היכא, ר' פפא, ר' פפא זאגט א ליסט, ר' פפא געלערנט די משנה, ר' פפא ציילט און ער זאגט די תלמידים זאלן וויסן די עולם אז דא דא צען. האט דער עולם געזאגט נו, איך קען אויך ציילן. יא, נעכטן איז די זעלבע זאך. ס'איז א אנדערע צען, אבער נעכטן אויך. יא. יא, ס'מוז זיין א אנדערע צען. ווייל דא איז מנחת חוטא און דארט איז מנחת עומר. ניין, ניין, חלילה. נעכטן איז געווען וועלכע האט שמן מיט לבונה. יא. אה, ביסט גערעכט מסתמא. לאמיר ציילן צוזאם. כ'האב געמיינט אז אין די ערשטע, אבער זיי ביסט גערעכט. לאמיר ציילן. סולת, מחבת מרחשת, חלות רקיקן, כהנים, כהן משיח, עובד כוכבים, גוי, עומר. ניין, איך בין יא געווען גערעכט. ס'איז אין די ערשטע category, יא. ס'איז נישט. ווייל מנחת עומר, יא דאס איז די חילוק. דו swap סט מנחת עומר מיט מנחת חוטא. פיין. אמר רב פפא האבן מיר געזען. מנא הני מילי תנו רבנן אילו נאמר והבאת אשר יעשה מאלה לה' והקריבה לכהן והגישה. okay. אונז דארף מיר אריינקוקן אין פסוק, ווייל איך האב נישט קיין מושג וואס דא שטייט. שטייט אזוי, והבאת את המנחה אשר יעשה מאלה לה' והקריבה לכהן והגישה למזבח. אה, so דא שטייט די קאנצעפט פון הגשה. אז מען נעמט די מנחה, מען געבט עס צו די כהן, און די כהן מאכט הגשה. okay, וואס שטייט אין די נעקסטע פסוק? איך ווייס נישט, איך האב נישט קיין חומש דא. okay, so איך ווייס נישט וואס שטייט אין די נעקסטע פסוק. okay, לאמיר גיין. ער האט א חומש. מיר שמואל דוד. ליין פאר וואס דארט שטייט. הויך, די גאנצע עולם זאל קענען הערן. ויקרא היי. okay. okay, למעשה דו האסט שוין באקומען די דזשאב, אם עלה לא ירד. so, ליין פאר. ס'שטייט אין די פסוק אזוי. ויקרא בית, I'm sorry, ויקרא בית. והרים הכהן מן המנחה, ונשארת מן המנחה. so מ'רעדט דא פון וועלכע מנחה רעדט מען דא פון? פון א מנחת מרחשת. okay. ס'איז א מנחת נדבה. מנא הני מילי תנו רבנן אילו נאמר והבאת אשר יעשה מאלה לה' והקריבה לכהן והגישה ישאו עומר. אין לי שטעון הגשה אלא קומץ בלבד, נאר די קומץ דארף הגשה. מנחה מנין? okay, שטייט נאכדעם והרים הכהן מן המנחה, so איך בין נישט זיכער פארוואס איך וואלט געמיינט אז נאר די קומץ. אה, זאגט רש"י, ווייל דאס איז אשר יעשה. וואס איז יעשה להשם? די קמיצה. נו, איז וואס דארף, וואס דארף הגשה? די גאנצע מנחה פאר קמיצה? אדער נאכדעם וואס מען מאכט קמיצה נעמט מען די קמיצה און מען מאכט הגשה פאר מען מאכט הקטרה? איז אין לי שטעון הגשה אלא קומץ בלבד, מנחה מנין תלמוד לומר מנחה, מנחת חוטא מנין תלמוד לומר את המנחה ודין הוא, נאמר נאמר הכא מנחת חובה ונאמר הכא מנחת חובה, מה ונאמר הכא מנחת נדבה, מה מנחת נדבה טעונה הגשה, מנחת חובה טעונה הגשה, זאגט די גמרא ניין. דאס קען איך נישט צושטעלן. די גמרא זאגט, איך ווייס נישט וואס דו דארפסט א פסוק. דו האסט א פסוק וואס זאגט אז מען דארף מאכן הגשה. די גמרא, איך האב א דין, וואס דארף איך א פסוק? איך קען עס לערנען פון א דין, פון א פון א היקש. אז אדער נישט פון א היקש, פון א פון א מה מצינו. אזוי ווי א מנחת נדבה, אזוי ווי מנחת חוטא, אזוי אויך די מנחת נדבה. די גמרא, ניין. פארוואס? ווייל מה מנחת נדבה, מה למנחת נדבה, שכן טעונה שמן ולבונה. okay, א מנחת נדבה דארף שמן ולבונה. די גמרא סוטה תוכיח. וואס האט נישט קיין שמן ולבונה. א רגע, א מנחת סוטה, עס דארף הגשה? יא, רש"י זאגט א יא. okay, so דו קענסט מיר נישט זאגן ס'האט מיט שמן ולבונה. okay. די גמרא מה, די מנחת שכן טעונה תנופה. אבער עס דארף אויך, יא, דאס דאס דארף אויך תנופה. דאס דארף אויך תנופה נישט קיין ראיה, ווייל א מנחת נדבה דארף נישט קיין תנופה. עס קען זיין אז א מנחת נדבה וואס האט א מנחת נדבה וואס האט שמן ולבונה דארף נישט קיין הגשה. איי איי א מנחת סוטה, איי א מנחת, איי א פשט איז אזוי, די וועג ווי די גמרא האלט אזוי, א מנחת חוטא וואס האט נישט קיין שמן ולבונה, ער דארף האבן הגשה, אבער א מנחת נדבה וואס האט שמן ולבונה דארף נישט קיין הגשה, זאג מיר מנחת סוטה תוכיח אז ער האט, ניין, מנחת סוטה, מנחת סוטה האט דאך נישט קיין שמן ולבונה, וואס האסטו מיך אפגעפרעגט? נאכאמאל. גמרא זאגט אזוי, מנחת נדבה זאל נישט דארפן קיין הגשה ווייל ס'האט שמן ולבונה. מנחת נדבה. גמרא סוטה תוכיח, אה די גמרא וויל זאגן אז סוטה תוכיח אז אפילו ס'האט נישט איין מינוט, מ'הייבט אן מיט מנחת חובה. די גמרא זעט אויס אביסל backwards דא. נאכאמאל, דא שטייט ביי מרחשת, מרחשת איז א מנחת נדבה, so די תורה מגלה ביי מנחת נדבה הגשה, זעסט אונז איז געווען backwards, פשוט די ערשטע שורה דא זעט אויס backwards. ווי איז די source material? די source איז מנחת נדבה, מנחת נדבה, מנחת מרחשת, מנחת נדבה. יעצט דארט איז די תורה מגלה הגשה. זאגט די גמרא, okay, די גמרא וואס דארף איך האבן א פסוק מרבה צו זיין א מנחת חוטא, מנחת חובה, איך קען עס ארויסלערנען מה מצינו, מה מצינו א נדבה האט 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 הגשה אזוי אויך די חובה. גמרא ניין, וועגן דו ווייסט פארוואס א נדבה דארף הגשה, א נדבה האט טויזנט זאכן וואס עס דארף, עס האט אויך שמן ולבונה, און ממילא דארף עס הגשה. גמרא ניין, א סוטה וואס האט נישט שמן ולבונה, ער דארף אויך הגשה. זאגט מען ניין, אבער א סוטה דארף אנדערע זאכן, דארף תנופה. אבער א חובה וואס דארף נישט קיין תנופה, און נישט קיין שמן ולבונה, זאל אויך נישט דארפן קיין הגשה. פיין. נעמען אויך מנחת נדבה, מה מנחת נדבה טעונה הגשה, מנחת חובה טעונה הגשה. זאגט מען ניין, מה למנחת נדבה שכן טעונה שמן ולבונה, מנחת סוטה תוכיח. מה למנחת סוטה שכן טעונה תנופה. חוזר הדין לא יריז אבל יריז אבל יריז הצד השווה שמנה ששווה לקמיצה ושווה להגשה אף אני אבי מנחת חוטא ששווה לקמיצה ושווה להגשה זאת אומרת איך האב א צד השווה הצד השווה פון א מנחת חוטא מנחת נדבה און א מנחת סוטה די צד השווה שביניהם איז אז. יא, ס'איז א בנין אב משני כתובים. ניין, דעמאלטס איז נישט קיין בנין אב משני כתובים. יא, ס'איז יא, ס'איז א בנין אב משני כתובים. ווייל דו האסט, האסט סוטה, ביי סוטה איז דא הגשה מיט תנופה. יא, so איך וויל ארויסלערנען מנחת חוטא פון סוטה און נדבה. סוטה און נדבה זענען נישט ענדליך אין גארנישט. right? ווייל ער האט א מעלה פון שמן ולבונה. איין מינוט. סוטה און נדבה. סוטה און נדבה, ביי ביידע די תורה מגלה הגשה. יעצט, א סוטה האט א מעלה פון תנופה, און נדבה האט א מעלה פון שמן ולבונה. ביידע פון זיי האבן סיי קמיצה און סיי הגשה. זאג איך אז מיט דעם אז שווי און די פרטים זענען זענען נישט גלייך. אבער ס'איז דא א מנחה וואס איז דא קמיצה. so די תורה מגלה אז ס'איז דא א מנחה וואס האט קמיצה האט אויך הגשה. איז אויב אזוי א מנחת חוטא וואס איז אויך א מנחה וואס האט אויך קמיצה האט אויך הגשה. beautiful. זאגט די גמרא, ניין. מה זה צד שבהן שכן הוכשרו לבא באשה כבני. תאמר מנחת חוטא שלא הוכשרה לבא באשה כבני. א סוטה נישט קיין חילוק וויפיל געלט זי האט, איז ברענגט א מנחת סוטה, די זעלבע format. א מרחשת, נישט קיין חילוק ווי רייך די בעל המנחה איז, ברענגט ער די זעלבע מרחשת. א מנחת חוטא, וואס ווען ער איז ווען רייך ברענגט ער א בהמה, איז עס איז unique. בקיצור, מנחת חוטא שפילט נישט מיט די זעלבע rules ווי סוטה און ווי סוטה און מרחשת. שנאמר תלמוד לומר את המנחה איז וועגן דעם דארף מען צוקומען צו די פסוק. די גאנצע שאלה איז געווען וואס דארף איך האבן א פסוק מיך צו זאגן אז מנחת חוטא איז דא הגשה, לכאורה איך וואלט עס געקענט אליין אויס figure ן אדער פון א בנין אב מכתוב אחד אדער פון א בנין אב משני כתובים. שנאמר דו קענסט נישט, איך וואלט עס אפגעפרעגט. ממילא דארף מען צוקומען צו די פסוק. רבי שמעון אומר והבית לרבות מנחת העומר להגשה. וכן הוא אומר והבאת מנחת העומר רישא קציחים אל הכהן והקריבה לרבות מנחת סוטה להגשה. וכן הוא אומר והקריב אותה אל המנחה. אל המזבח. איז די תורה מרבה איז פשט אזוי, דאס אז ס'איז דא הגשה שטייט ביי מרחשת, מ'איז מרבה מנחת חוטא, ס'איז דא א עקסטערע והקריב, איז דא א עקסטערע לימוד ביי מנחת עומר און א עקסטערע לימוד ביי מנחת סוטה איז די אלע דארפן הגשה. גמרא, איך פארשטיי נישט פארוואס סוטה דארף א פסוק. כ'וואלט עס געקענט אליין אויס figure ן מדין. מה מנחת חוטא שאינה טעונה תנופה? טעונה הגשה, און מנחת סוטה שטעונה תנופה אינה טעונה הגשה? גמרא, ניין. מה מנחת חוטא שכן באה חיטה. אה, עס קומט פון ווייץ. מה שאין כן א מנחת סוטה וואס קומט פון barley, איז אפשר דאס דארף איז א שוואכערע מנחה. ממילא דארף עס נישט קיין הגשה. זאגט די גמרא, מנחת עומר תוכיח, עס איז אויך barley, און זעסט אז עס דארף הגשה. זאגט די גמרא, מה מנחת עומר שכן טעונה שמן ולבונה. מנחת עומר חוטא תוכיח. חזר הדין. לא יראה זה גדול צד של מענטש, ששווה לקמיצה ושווה להגשה. אף אני אומר מנחת סוטה ששבתה להן לקמיצה תשווה להן להגשה. גמרא, מה לצד השווה מענטש כאן לא הכשיר ילווה קמח. תאמר מנחת סוטה שהכשירו לבא קמח תלמוד לומר והקריבה. זאגט די גמרא, איך וואלט געקענט ארויסלערנען א מנחת, איך וואלט געקענט ארויסלערנען א מנחת סוטה, פארוואס דארפסטו א פסוק ביי מנחת סוטה? קענסט ארויסלערנען פון א בנין אב משני כתובים, פון א צד השווה. צד השווה פון וועם? א צד השווה פון מנחת העומר און מנחת חוטא. זאגט די גמרא, איך קען נישט, ווייל איך ווייל ביידע פון זיי קען מען נישט ברענגען קמח, ביידע דארפן זיין סולת, איז פון די fact אז און ממילא סוטה איז unique, וועגן דעם דארף סוטה א עקסטערע פסוק. רבי יהודה אומר, והבאת לרבות מנחת סוטה להגשה וכן הוא אומר, והביא את קרבנה עליה, אבער מנחת עומר לא צריכה קרא, מ'דארף נישט קיין פסוק, איך ווייס עס anyway, מאי טעמא? מדינא קאתי, איך לערן עס טאקע יא ארויס מדין, מה מנחת חוטא, שאינה טעונה תנופה. טעונה הגשה, מנחת עומר, שטעונה תנופה אינה טעונה הגשה. איי דאס מיך אפפרעגן מה למנחת חוטא שכן באה חיטין, מנחת סוטה תוכיח. און ממילא איז מנחת סוטה וואס דארט ווייס איך שוין, כ'האב א פסוק ביי מנחת סוטה אז ס'דארף הגשה, ווייס איך שוין אז חיטין איז נישט קיין excuse, איז אויב אזוי קען איך ארויסלערנען פון אז עומר דארף הגשה פון פון ווי? ווי לערן איך ארויס די עומר? פון מנחת חוטא. איי זאגסטו דאס, זאגסטו סוטה תוכיח. איי זאגסטו זאגן מה למנחת סוטה שכן באה לברר עון. מה שאין כן, מה שאין כן די עומר, די עומר איז נישט דא לברר עון. און אפשר אויב אזוי דארף נישט קיין הגשה. זאגט מען מנחת חוטא תוכיח, ס'איז נישט לברר, ס'איז לכפר. חוזר דלא ריק זה ולא ריק זה ולא ריק זה, הצורך שבן שכשוב ולקמיצה ושוב ולגוש, אבל יבוא מחזור משום שלקמיצה ושוב ולנגוש. יא? און דאס קענסטו מיר נישט אפפרעגן ווי פריער. so, איך דארף נישט האבן קיין פסוק ביי, איך דארף נישט האבן קיין פסוק ביי מנחת עומר אז דארף האבן הגשה, איך ווייס פון א דין, פון א צד השווה פון שני כתובים. וועלכע צד השווה וועלכע שני כתובים? פון, כ'לערן ארויס עומר פון סוטה און חוטא. זאגט די גמרא, מאי פרכת? וויאזוי קענסטו עס אפפרעגן? רבי שמעון פר חכם, מה לצד שבהן שכן מציעין. ס'איז שוין מציעין, מ'קען עס ברענגען א גאנץ יאר. און דאס איז נאר איינמאל א יאר. רבי יהודה אומר אדרבה, הא מציעא טפי, הנך זימנין דלא משכחת לה כלל. גמרא, גמרא אז סוטה און מנחת חוטא קענען זיין א גאנץ יאר, און מנחת עומר איז איינמאל א יאר. זאגט ער מידי איינמאל א יאר, אין בית המקדש ברענגט מען עפטער א מנחת עומר ווי מ'ברענגט א מנחת סוטה. יא, so זאג מיר נישט דאס איז מער מצוי. זאג מיר אוי איינער. אוי, איינער אומר והבית אלא שיחיד מתנדב, ומביא מנחה, אחרת חוץ מאלה שבענין. okay, איך גיי דא בלייבן stuck. okay? דעמאלטס איז מיין נאך דריי שורות איז די נעקסטע זאך. אבער איך קען נישט ליינען די נעקסטע גמרא, איך דארף עס ליינען שטאט, שטאט האב איך נישט קיין צייט צו ליינען יעצט די גמרא. so, beautiful, וואס מ'האט יעצט established איז אז דא א ענין פון הגשה. און די ענין פון הגשה איז אז מ'ברענגט די גאנצע, פאר מ'מאכט די קמיצה ברענגט מען די גאנצע זאך צו די מזבח, און דאס איז די תורה מגלה ביי מנחת נדבה, פאר מנחת נ, און די תורה איז מגלה עקסטער ביי מנחת חוטא, און די תורה איז מגלה עקסטער ביי מנחת סוטה, און די תורה איז מגלה, יעצט ביי מנחת עומר איז א שאלה דערווייל איז א מחלוקת, צו מנחת עומר איז דא א עקסטערע גילוי, אדער צו מנחת עומר לערנט מען ארויס פון א בנין אב משני כתובים פון חוטא און סוטה. ושלום.